tej no tuj tag mus no thiab cov. Hnub tiaj peb caug lawm. Koj niam, koj niam, tau tuaj no kuv koj. Koj niam, koj pais nram cooj qaib no koj mus ntes ib khub qaib los kuv yuav hu plig peb caug, txog peb caug lawm. Mus ntes tshwj teeb tsuag tsuag tej ko rau qe thiab ko ces kuv yuav los hu. Tsuag, peb caug los. Teeb kawg, lug ntau ntau no ib lub ib teb no mas thiaj txaus noj, tau tsuag tsuag lub mas tsis txaus noj los plig peb caug na. Koj txiv, teeb qe ntau ntau no peb caug thiaj tau noj. Kuv teb tug. Qaib dim tas os. Qaib dim tas kav liam mas lam ua ib tug. Sab tej ces thiaj puas hlawv los tsuag tsuag. Xyov tsuag tsuag koj tuaj ces kaum tsev no koj muab tau koj los. Tsuag maj hu ho lig mus no, tav no twb tsis tau hu yuav cas no. Ntse kiag nram qhov coob koj xwb. Koj tsis mus lwm pem npaj tshauv dej pem. Ua hnub no ces zoo hnub, hmo no ces zoo hmo, kuv hu no hu peb caug, tawm tuaj lawm ces cia li sawv tsees rov hlo los hauv tsev lauj. Muab qaum qe nthe os, muab qaib os, cia li nkag los nkis ncas lees sawv tsees rov hlo los. Yuav muaj xyoo no peb caug los txog lawm ces yuav npam los mus tham seb puas tau niam yau. Tus tus tooj tuaj thiab. Alo, ib pliag mam los, ib pliag mam los. Kuv txawm hu pem kuv tsev no tas pliag kuv mam tuaj. Nej txhob maj maj thiab mas, ntes qaib cia tos ces kuv pem no tag rho ces kuv los thiab mas. Los lauj, los hauv tsev os, xyoo no hu ces yuav tau niam yau os, los ces txiv los ces txiv com niam yau, niam los niam com txiv yau os, los mus ces mus tw sib com sib se los hauv. Alo, nyob zoo as. Nyob pem peb xeev khuam no ces tab tom noj peb caug na. Yog tus hlub nyob nej sab koj tsis tau noj los? Nyob pem peb sab pem no mas tab tom tseem noj peb caug lom zem xauv npo mas koj puas paub tias kuv tab tom tseem hu plig ntag ho. Kuv tseem hu plig os. Ib pliag muaj dab tsi kuv mam hu koj na. Ces ua ntawd na, ua ntawd. Twb yog hlob los hu xov tooj tuaj kom kuv hu plig tsuag tsuag kuv mus hu tom lawv xwb. Nyob nyob no. Ua xyoo no peb caug siab los ces coj ib tse neeg nkaum leej los hauv vaj hauv tsev peb yuav noj peb caug tag nrho ces yuav mus saib nyuj sib nraus mus rau deb daim pob caus, sawv tsees rov li hlo los lauj. Niam los ces niam com txiv tes os, txiv los ces txiv com niam yau tes os. Com los nkag hauv tsev es txhom sib ntaus thiab txhob sib pe lauj. Tig tseem hu xov tooj tuaj tab kom heev tag npaum thiab. Nyob zoo as. Xav ntshe yog kuv tus hu koj no koj xwb. Hu pem koj tsev. Luag tej tsev luag tej tuaj hu plig tsis tau tas sis kom hu pem koj tsev li cas thiab na. Koj puas paub tias kuv tseem hu kuv li na. Siab ntev kuv mam tuaj hu mas, kuv tab tom hu plig los txog ntawm ib nrab ke, yog tias kuv tso tseg kiag kuv tuaj hu pem koj ces plig rov qab los as, kuj tsis los nkag kuv tsev los as. Ua ntawd, kav tsij teeb khoom tib si ua no, qhov xuv ces kuv tuaj txog li kuv hu kiag xwb. Tseem hu kuv tsev, hu kuv tsev tas tso, mam tuaj. Tom no. tseem hu plig rau tej tsev peb yog hu lub lem ne. Hu txog qhov twg thiab lauj? Tsov tom na ua kuv tsis paub hu plig kiag li lawm. Kawg rov qab hu tshiab xwb los cas lauj. Ua hnub no ces zoo hnub, hmo no ces zoo nyoog, 30 los txog lawm ces peb hu tej me ntsuj npuab ntsuj hlau cia li sawv tsees rov hlo los tsev lauj. Tuaj los, hu plig 30. Ua, cuab ntxov ntxov no hu tsuag tag nrho ces ib pliag ces yuav mus nkaum toj si no ho. Ces cia li sawv tsees rov los los hauv vaj hauv tsev lauj. 30 ces tag kis wb mus tham cov poj nrauj thiab, wb mus saib nyuj sib nraus yog. Ua, koj puas paub na? Lawv tias lawv coj ib khub nyuj ib puag nram ub tuaj tso sib nraus mas xyoo no mas nrau haib tshaj plaws yog. Mas nrau mas lawv yog tus nyiaj ntau heev. Tsis paub yog pes tsawg tab sis mas yog tus kom ntau thiab os. Tsis paub yog tus pes tsawg tab sis mas lawv tias tus nyiaj ua lam. Tus ces tus xwb, tag kis ces tus ces npaj nyiaj tib si qhov tus ces mus tus xwb las. Tag kis no 30 tas ces wb mus xwb yog. No 30 tas ces mus twv nyuj sib nraus xwb, kuv na kuv no ces cia siab muaj poj niam tsis tau tham hluas nkauj ces cia siab mus saib nyuj sib nraus. Los, koj pom cov poj nrauj zoo tham rau kuv tham yog. Coob li coob, coob. Koj puas paub hais tias cov tuaj puag sab Nyab Laj teb los tuaj, tuaj puag nram tej Vias Cas tuaj, qhov tsis cov tuaj puag tim Thaib los Mes Kas los los tib si coob coob cov los mas yog. Ces kuv mam li npaj tham koj Hmoob Kas ho tsis tham koj Hmoob Nyab Laj thiaj li coob tshaj plaws no yog. Ces yog koj hu plig no tas ces koj kuj hu tom kuv tsev thiab. Koj hu plig thiab? Hu plig thiab tiag. Hu los hu xwb. Es koj tuaj no, es koj tuaj no kuv tham kuv hu plig txog twg na? Yuav qab thiab, ntawd kuv hnov koj tias los ces yuav los mus noj peb caug los mus saib lawv puas mob na. Ua koj luag tsis paub hu tuaj es, tuaj nyob twj no koj txhob tham lus kuv thiaj paub hu, koj tuaj tham lus ces kuv thiaj tsis paub hu ne. Hu rau tshiab. Hnub no ces zoo hnub, hmo no zoo nyoog, muab qaum qe mus qe qe los ua ntsuj ntsuab ntsuj hlau, cia li sawv tsees rov li lees los hauv vaj hauv tsev los. Muab qe qaib los qe noog los? Tsis muaj qe noog na. Txhob hais koj kuv tsis nco qab ne. Txiv tawm xyoo tshiab ces txiv yuav mus ua luag los niam, txiv los ces txiv yuav coj ib tug, niam los niam yuav coj niam ib tug. Xyoo no ces nej txawj hu plig kawg os, ua cas nej txawj hu plig luaj ne? Hu plig ces luag tej hais tias nyob nyob tsis paub hu, dab los nkag thiaj paub hu. Dab los nkag thiaj paub hu. Ces cia li sawv tsees. Xov tooj nrov sav. Tus no yom. Lawv hu xov tooj kuv. Paub. Hello. Nyob zoo Maiv. Koj hnub no peb tab tom tseem noj peb caug, tseem hu plig peb caug. Pem peb pem no ces xyoo no pem Xeev Khuam no ces noj ntxov ntxov tas zog na. Es yog tias noj peb caug ces tawm xiab ib ces nej tuaj nrog peb pom pob os. Ua ntawd los mas. Ua ntawd pliag kuv hu plig tag kuv hu rau koj. Mus nyob nram Vias Cas ho. Muaj poj niam los tham li ho. Koj paub tias kuv nyob nyob Vias Cas mas yog xyoo tas los es kuv coj nws pais mas haib haib os. Ua cia li los hauv vaj hauv tsev los, los tau kwv mus tau tij. Hu plig peb caug tsis hu ntawd. Yog hu plig es poob plig mas thiaj hu ntawd. Hu plig peb caug tsis cia li los hauv vaj hauv tsev los, xyoo no peb caug los txog tuam lawm ces cia li sawv tsees los. Poj niam wb ob leeg. Tej no Tus no tsav los? Mus tsav lauj. Muab qe, koj muab qe ntau lub ces muab qe hu na. Luag tej tseem hu plig peb tub tuaj nrog luag tej tas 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 tas. Muab qaib tso qaib khim qaib mus nrad kuv cas pub hu. Ces kom koj hu koj plig koj nrog kuv tham lauj. Koj tsis me tsev. Ntawd koj tsis tau kuam kuv tsev. Kuv tsev nplog mas tau hu koj. Ntawd koj tau hu kuv. Muab qaib ua dim tas ces cia li sawv tsees rov los los hauv tsev los. Tsis kam los thiab na, mas tu siab. Los lauj. Los kiag. Niam los niam coj ib tug txiv yau, txiv los txiv coj ib tug niam yau los lauj, los hauv vaj. Ua, txhob yig mas, coj kiag los, coj kiag los hauv vaj hauv tsev. Ua cas nws pheej yig tau no ne? Los, niam los niam coj ib tug txiv yau, txiv los txiv coj ib tug niam yau kiag los nyob luag ntxhi ntxhi. Los kiag lauj. Ua poj niam mus twg ne? Yog, no peb caug tas lawm tsis ncuav noj xwb yog. Laj mus tham pov pob tham hluas nkauj no os. Tej kom mus sib nraus koj twb tsis kam mus. Tsis nom rau a. Tag kis ncaj lawv khub nyuj hab hab cov mam mus. Li, lub no xib ib lawv tso. No tam no xub tes xub taw yog. No tiag tiag. Koj nqa ncuav tuaj ci puas muaj xub thaj? Tsis muaj xub thaj, kuv muaj ncuav xwb, noj ncuav xwb yog. Tsis muaj xub thaj cov noj qab os. No, ncuav no ces noj ncuav sov no twb nyob qab xaus, cas noj xub thaj li. Yog, lub no koj ua tsi lawm? Ob hnub ib tham tham niag hluas nkauj no ces poj niam ntes tau ces poj niam muab kuv veg xwb yog. Tham tsis nyiam tham me xwb, ua tham ntau tas npaum. Lam tham lawm tsis hau phom. Ua cub no pob dua. Saib ncuav tau siav noj ncuav. Siav qo, siav qo, siav qo. Koj, yog tua ncuav mas tua hom dub dub, tua hom dawb. Tus pob ntawd, teb chaws no, teb chaws no muaj ncuav dawb mus dub na, thiab tua hom dawb xwb. Noj hom dub dub li mas hom no dawb dawb ne, noj tsis qab na yog na. Teb chaws Amelikas mas thiaj muaj hom dub, teb chaws Nplog no ces muaj hom dawb no xwb, lam no ces dawb. Lam no dawb no qab tsis tau mus dawb mus tsis lam yog. Lub mas no qab tau txawv txawv os. Lub no qab tau mus nkaus os. Lam no yog, yog lub es kuv hnov koj hu hu plig kom txiv tau niam yau, niam ho tau txiv yau no, ob peb hnub no koj puas tau niam yau li hais a? Txawm yog qhov koj ntag lauj. Qhov kuv tham tau niam yau, tham niam yau poj niam thiaj muab ncaws ntag los mas koj paub na. Ces hnub ib hu plig ntawd thiaj li ntag lauj. Hu plig nkees tau tom qab ces hnub xiab ib kiag ntawd ces los ntag mus. Los ces kuv coj mus tab laj ces wb mus ncig tab laj ces wb tab tom mus noj ib lub hab lub fawm na, ua yuav tab tom pom niam tais thiab poj niam lawv tuaj thiab ces hu yuav. Poj niam muab kuv niag hluas nkauj los wb peg tim tab laj mus txaj muag tsis txaj muag. Es niam yau puas tau, poj niam puas tau txiv yau? Tau txiv yau qhov twg? Poj niam ces nrog niam tais ib hnub nws muaj ib tug neeg tham. Ua ntshe koj hu plig li ntawd ces ntshe poj niam tau txiv yau ho koj twb tau niam yau no ho thiaj tuaj noog koj. Tau thiab. Kho tig ncuav koj yuav noj ncuav. Tab tom yuav laib. Daj rhuv kub nceb tas koj ces ntais los xwb. Ntxaij no mas zoo ci nqaij tshaj yom. Daim koj ces coj los ci ncuav xwb yog. Ntais tsis txog, nyias mam plhws nyias. qaib quas npau zog. Koj cov hwj txwv koj, tuav ncuav kuj tuav cov, kom txhob noj nplaum, tuav noj nplaum. Hmoob Hmoob a. Kub kawg. Koj cov hwj txwv koj, kuv tuaj mus koj cog a. Kuv cog xwb. Kuv cog xwb. Cas twb nrog peb cog koj tsis muab tshem. Cog tas li. Kub kawg. Koj, nyob koj pom kev. Pais os.